Tuni pen Topa hong piak nipha hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Tuni pen Topa bawl hong piak nipha hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Late dawng 118, tang 14. Zomus i mutupi thum ahi: preserving, promoting, unifying. I Zo ngeina music hoih khempeuh kemcing ngiatin, khangthakte pantahin, khang masate zong pahtawi-in, pattahna pahtawina neih zawh nading ahi zongin, i minam buppi music tawh kipumkhat nading lunggulhna, Zomus mutupi a tangtun theih nadingin nasep lianpi khat ahi leitung bup Zomite lasiam kidemna Global Zomi Lengthe a thumveina 2025. Tuni-in i nasep in ah Zomite kipumkhat nading, tua tungtawnin Pasian minthan nading ahih theih nadingin, 2025 July 24 panin 29 sung a kibawl ding Global Zomi Lengthe Season 3 2025. Pa Pasian min, Tapa Jesu Khrist min le Kha Siangtho min tawh ka hong hi.